as the sixth judge pa e anochi enanan. Oh, wow. Yes, ke men ora ku bo hasi bo tasting, bo tin oportunidat ora pa bo vota pa esun ku bo ta haya ku bo gusta mas. Despues di akinan nos ta bai move bai Asia na unda e final competition ta bai tuma lugar. Ke men tur e bartender ta bai subi stage, nan ta bai competi, nan ta bai really really show you know kiko nan a prepara tur e simana largonan kinanan y e ta bai ta something really cool. Y despues di esei claro e party ta keda na Asia ke men nos tin entertainment. Nos tin Rustica, nos tin Jamie, nos tin Jefferson y MC Samil pa e anochi aki. Nice. E manera ta bai ta un un experiencia ban bisa full diferente. Nos ta bai haya diferente bartenders cu ta competi. Nan ta bai echt show nan creativity, talento, ke mira ta algo super super nice pa por experience. Sí, aña pasa ta un tremendo. Si e hende ke bai, kon nan por hasi bai? Uno por kumpra ticket of kon esaki den ka den otro? Korekto. So nos ta bende tickets. E tickets ta e tickets ta 69 dollar per persona. Y esaki ta inclui bo shete cocktails pa bo por purba, bo entrada pa e final competition, nos tin tambe bites ke no kere ku bo ta bai bebe henter anochi sin tin algo bo sa pa stoma y tambe claro e after party na Asia. Wow, ke men cada bartender ta bai traha e cantidad di bebida di cantidad di hende ku tin dentro. Correcto, ke men tur esei tambe ta den wega, ke men full preparation as un bartender tur esei tambe ta wordo Ban bisa judge ke ben bo tin hopi criterios pa e nochi enanan y e ta bai really something interesting to see. Y nan ta haña ayudo tambe mane mane un assistant ta mane Si nan tin un set up. assistant pero cu ta bin pa yuda nan ban bisa set up cu e ice cu e cosnan asina chikito pero loke ta e E cocktails mixing. esey ta ariba nan mes. Dus trece hende ta trece bebida. Bo por bisa yes. Y shete bebida? Shete, shete, no? Sí, shete diferente bebida. Cada bartender tin un nan specific drink. Tin e nomber di nan caba esun cu ta participa? Cu bo ta bisa, ey, ey, mi conoci, mi ta bay apoy'e. Sí, sí. E bartendernan ke mira nos tin Edison Zong cu ta representando Amore Mio. Nos tin Catalina Giraldo pa Gianni's Restaurante. Nos tin William de la Cruz pa Dushi Bagels and Burgers. Edwin Caton pa Daniel's Steak and Chop, Kimberly Avelos pa Azuro, Jefferson Berrio pa Asia y Isomar Schuilenburg pa The Beach Bar. Ke men bo por yega pa bo apoya bo bartender preferi, purba nan cocktail nobo nobo, hopi di nan a order diferente cos producto di afo, ke men e cocktailnan ta bai ta algo super interesting, ke men no ta nothing cu bo yega di purba na any of nos restaurants ainda. Hopi bon mes. Y nos tickets bo por. Kumpra nan kalke un di nos locations menshoná. Bo por kumpra nan tambe online i na nos Giants Group main office. E idea ta ku e bebida aki despues lo bai keda tambe den un den boso restaurant no? Esei tambe ta un posibilidat. Aña pasá tin un ku a wòrdu gusta mas hopi mes, el a wòrdu pone na e menu di Amore Mio. Ke men esei ta semper un possibility. Na Giants Group nos ta gusta hasi kos diferente, ke men si hendenan gust'é. E lo ta posibel ku bo lo haya riba e menu despues. Dus e ticketsnan bo ta haya na Gianni's Group main office. Korekto. Na Asia, na Gianni's Restaurant mes. Yes. Na Amore Mio, Azuri Restaurant, Daniel's Steak House i Dushi Bagels. Korekto. Ke men tur e restaurantnan di Gianni's Group bo por kumpra physical tickets i si ta mas fásil pa bo, bo ta haya online tambe. Hopi bon Ok, mes. nice. No, tremendo. Dus e ora shete ori mainta esaki ta shete ori Shete ori anochi, mainta, shete ori e, anochi. e ora si bo ta kaba ku tur hende. Shete ori mainta bo ta sinti bo radio, bo ta skucha Cool FM, shete ori anochi e ora bo ta Aha, bai. Exacto. korekto. Na Giannis Piazza. E despues esei bo ta nos bai e ora Asia, to? Korekto. Si, ya nos aki pa hasi mañan, Alex. Bo bai riba e social media tambe di Giannis Group. Si, si, si. I bo por bai na e link, bo ta klik riba djele i bo por bo por check e lugarnan tambe. Bo por paga online tambe of no? Si, si, si. Bo por kumpra bo tickets online. Esei ta hopi fácil. Ke men pa pa informashon bo ta djis bai na social media pages i nan bo ta haña tur loke bo mester si bo ke kumpra tickets i tambe informashon pa e anochi pa e bartender competition. Tremendo. I kòrda mi un fura stoma. Sí. Prome ku bo bai na I si bo no for e tin bites einan tambe. Korekto, nos tin nos tin bites, kibe nos tin nos tin nos tin e full full prepará pa boso. Tremendo. El danki bia mas pa ta hunto ku nos den studio i ku nos por a kombersá un tiki i konta nos oyentenan tambe di e tremendo bartender competition ku lo tin. Si bo no sa di djele, bai online riba Giannis Group su social media i bo ta wak e ultimo video tambe ku bos tin einan tambe, bo ta wak kon esaki a tuma lugar aña pasá, bo ta wak tanto kos ku nan a usa. Diferente y trae bebida na dushi. Correcto, correcto. Ta un experiencia riba su mes, kimen nos invita boso tur pa Giants Group Bartender Competition. Get your tickets now y e ta bay ta a complete different experience. Nos ta wara boso. Danki mi amas. Thank you.